هم جزر القمر. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذ قال إبراهيم رب اجعل هذا البلد آمنا واجنبني وبني أن أعبد الأصنام. رب إنهن أضللن كثيرا من الناس، فمن تبعني فإنه مني، ومن عصاني فإنك غفور رحيم. ربنا إني أسكنت من ذريتي بواد غير ذي زرع عندك بيتك المحرم، ربنا ليقيموا الصلاة فاجعل أفئدة من الناس تهوي إليهم، فاجعل أفئدة من الناس تهوي إليهم وارزقهم من الثمرات لعلهم يشكرون. ربنا إنك تعلم ما نخفي وما نعلن وما يخفى على الله من شيء في الأرض ولا في السماء. الحمد لله الذي وهب لي على الكبر إسماعيل وإسحاق. إن ربي لسميع الدعاء. رب اجعلني مقيم الصلاة ومن ذريتي. ربنا وتقبل دعاء. ربنا اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين يوم يقوم الحساب. صدق الله العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد. وإذ قال إبراهيم رب اجعل هذا البلد آمنا واجنبني وبني أن نعبد الأصنام. رب إنهن أضللن كثيرا من الناس، فمن تبعني فإنه مني، ومن عصاني فإنك غفور رحيم. Esura inu risomo omwando wahayo kahomba Surat Ibrahim, ha sababu ya ukaya idhukuru ekisa ya Sayyidina Ibrahim wakati yakahwi waha e Makka. Ramba ze kisa za Sayyidina Ibrahim zinji, وكلها حكم، وكلها علم، وكلها مكارم أخلاق، وكلها عجب. Sayyidina Ibrahim, woyi nde mndru yandisa handani hustadili heze alamil uluwi, ulimwengu wa juu, ala Allah. Woyi nde mndru yaona omwezi, wawada amba هذا ربي, woyi nde mfomi wangu. Yaona omwezi wahatsa, قال, yamba ukaya, لا أحب الآفلين. Tsuandza waungwa ningo hutsa. Ngo huyo na hutsa. Yaona le djuwa lahe yamba هذا ربي هذا أكبر. Woyi nde Mngu wangu bayi mhura hano mwezi. فلما أفلت, wakati le djuwa lahatsa, قال لئن لم يهدني ربي, ka Mngu wahangu kadja niongoza na mdjuwa hakika, لأكونن من الضالين. Sayyidina Ibrahim alayhi afdalu salatu wassalam, mndru yangaliya omuhaja wahe yahojiana na Namrudh. Wakati Namrudh amba ye Mngu waho uyo ndo. Namrudh, Sayyidina Ibrahim amba, ربي الذي يحيي ويميت. Nde ndo uhiyisha wandru no wafisha. Namrudh amba, أنا أحيي وأميت. Mimi mi udjuwa uhiyisha na ufisha na ngodjo ona. Apara wandru waili ya Pvanu mdzima sha itswa yapvulila iwasaya. Kala hamba, Rabbi, e mfomi wangu, nde yaheza le djuwa ho matlai, fa'ti biha min al-maghrib, ngeliheze upande wa maghribi, ka wewe, we Mngu wa sibuzi. Fabuhita alladhi kafara. Katsina zo hamba isayi. Sayyidina Ibrahim, uyi nde mndru yaharaza munkari handani bil yadi. Yavundze masanamu yahe kaumu yahahe. Epvo yayavundza pvo wahadja, yahodjana nao na hodja hata zawashinda. Oka baada waredjei wadja hundre masanamu yavundziwa. Ba a anta fa'alta hadha bi alihatina ya Ibrahim? Wende wasubutu wafanya wangu hatru zinu? Qala la, mimi ndjo subutu nda ho waungu, bal fa'alahu kabiruhum hadha. Yafanya nde mhuu wahawo uyo. Le sanamu kula tsuka handza liabudiwa. Pvadzima no wana wangu watiti wao. Baada apvo, fas'aluhum. Namwauzise in kanu yantiqun, eka wo udjuwa urongoa kwadjo mwambia waungu, namwauze amwani ndo pvwa waungu. Ama mi amwambia yafanya nde mhuu uyo. Baada wafikiri na ufikiri hata wamwamba Sayyidina Ibrahim, laqad alimta ma haulai yantiqun. Ngodjo kawa no kwarongoa nde mana uramba ukaya riwauzise. Ma uffin lakum wa lima ta'buduna min dunillah. Nge mana mwabude mndru itso Mnyezi Mngu tsudjo djida fihindri. Wamtriya harumwa mndro. Yasubiri udjo mwa mndro. Hata Mnyezi Mngu hamba ka kulna ya naru kuni bardan wa salaman ala Ibrahim. Sayyidina Ibrahim, ze ndrongoo zahe zontsi pia hikma na ilmu na makarimu akhlaka, hama nde namna nahamba. Ha sababu ya izo, Sayyidina Ibrahim ngushindani wa zeze umma pia. E manasara ngwamba wasi ndo wasi, si ndo wenye Ibrahim. E mayahudi ngwamba wasi ndo wasi, si maisilamu si ndo rambo sivuzi. Mnyezi Mngu harelezo harumwa ye Qur'an, kana ma kana Ibrahimu yahudiyan wala nasraniyan. Ibrahimu kadjaka myahudi, wala kadjaka mnasara, walakin kana hanifan musliman. Mnyezi Mngu yahamba tsena ukaya, waman yarghabu an millati Ibrahim. Endo yadjo tukiwa no dunga e mila ya Ibrahima. Ze hikma za Sayyidina Ibrahim, ye sharia ya Sayyidina Ibrahim, ne ilmu ya Sayyidina Ibrahim, no muhaja, ne subira, ndo yadjo itukiwa na idunga, illa man safiha nafsa. Kapvatsi yadjo, badi mndru uyu dharau ye nafsi yahe. Uka ze ndrongoo zahe zontsi pia ndjema. Karitsi harumwa sadadi ya udhukuru ze ndrongoo za Sayyidina Ibrahimu zontsi pia. Sha Mngu hareleza tsena ukaya, inna awla nnasi bi Ibrahima, awla nnasi Ibrahimu, lalladhina ttaba'u, ndo wamdunga e mila yahe, wa hadha nnabiyu, ne mtrume woyi. Ka Sayyidina Ibrahima ngapvo umma mbili nkuu zilo harumwa ye duniya leo. Pia ngazinasibihao na Sayyidina Ibrahim. Ngapvo umma unu rambao Bani Israil, ambao Mayahudi. Pia wanu wamhondo Sayyidina Ibrahim. Oka Israil nabi Yaqub, na Yaqubu hazalwa ni Ishaqa, na Ishaqa hazalwa ni Ibrahim alayhimu salatu wassalam. Waarabu ngwao mafunvu mayili. Pvona funvu dzima lambwao Bani Qahtan, na funvu dzima lambwao Bani Adnan. Waarabu pia ngwaredjeyao ze kabila izo zo mbili. Halafu ni wandru ngwamna na kabila montsini mwao. Basi wanu wambwao Bani Adnan, wanu ngwaredjeyao nabi Ismail, na Ismail mwana wa Sayyidina Ibrahim. Apvo nge Sayyidina Ibrahim, mndru pvokao, tsi ndo uka ye mtrume basi, tsi ndo uka ye min ulil azm, tsi ndo uka ne mitrume wadja na ndrongoo zindji na makarimu mendji na ilmu zindji na dashange na makhsus. Yo risoma ule wa ipvandre, sha ukaya, mno wakati Mnyezi Mngu yakahandza yairedjeze e mdji wa Maka, baada uka mdji unu ukaya uroro he tufani ya Nuh, yakahandza yauredjeze, yaupvehe uke mdji tsena, yahuyishe Alkaaba, ikao ndo kibla ho wandru, ndo wandru waihidji wontsi pia. Yazalwa Sayyidina Muhammadun sallallahu alaihi wasallam, Sayyidul Anbiya wal Mursalin, yazalwa Maka. E mndru yakhtariwa yende yafanye ze ndrongoo izo ndo Sayyidina Ibrahim. Sayyidina Ibrahim haka Sham. Kana mdrumshe yahambwa ndo Sara. Sara hakana mdrumwa hahe mwanamshe hambwa ndo Hajara. Hadja mrenge mdrumwa wola hamba Sayyidina Ibrahim. Sayyidina Ibrahim hamlola hamfanya mdrumshe. Hadja hazaya mwana, harenge mlaza mwana, Sayyidina Ibrahim hamkaza Ismail. Owivu wa kindrushe Sara kadjazaya. Haono wivu kaya woyi, na mdjazi wangu na mrenga na mnika wile wende aunde mwana, nike mimi ndjaunda mwana, handiso fanya hila. Mnyezi Mungu pvahe pvo yakahandza yaonese izo yakusudia, hapvewa ha wahayu ha Nabi Ibrahimu ka mbaliye Hajara woyi, mwende Hijazi, harumwa djangwa lambwao Maka, wende wamuhentsi wende mwana. Wandru wadharau, wandru washeleho, ula wivu ula, utsongeza, Mnyezi Mungu pvwakahandza djaaliye sharafa Sena Ibrahima na zapvira baada Sena Ibrahima, hamba ka renge mdrumshe mlawe. Kadjamba karantsi wola, au kadjamba mfunguwe, au kadjamba mfunguwe woyi, sha Mnyezi Mungu hamuoneso ka mrenge, mwende mahala, maraja. Apvo ni mdru haoneso sharafu. Madhali Sara hakautaabiha, waka Sara pvande yatsaha, uka ngetso mtowa usoni mwangu. Mungu hakubali zilo kahaya mtowa. Haonese sharafu ya Sara, tsi ndo taabiha, we mshe myawe yaka mdrume wahahe yazaya, yatsuza, haonese sharafu ya Hajara, kadjamba ukatso mfunguwa shamba mbaliye ne mwana, mwende zanyu, e mahala pvambwao Maka. Sayyidina Ibrahima hambaliya Hajara ne mwana wadja Maka. Kapvatsi mdru, kapvatsi mri, kapvatsi aslan yamba hindru. Wadja waeshi kiasi ntsu ndraru. Sayyidina Ibrahimu halawa ngwendo zahe. Yamba enda wehentsi horudi udje. Hajara hamzingare edjuba. Angori rontsi zondo. Ha mahala mandanu yatsona mba hindru, yatsona mdru, yatsona hindrini. Sayyidina Ibrahimu kadjadjibu. Halafu Hajara hamuzisa, الله أمرك بهذا؟ E Mungu nde yahuamrisha zinu udjo rivurize pvanu wende zaho? قال نعم. Sayyidina Ibrahimu hamba, ah. Sayyida Hajara hamba ka, apvo nge kana urirantsi. Eka Mungu nde yahuambia ufanye zinu kana urirantsi. Hajara hasala ne mna mwana mtiti pvala. Walemba hindru wakaniyo. Wanemba madji hisa. Kwatsina watlonisho. Hajara. Mwana swani nyora. Handiso tapala ha nyora. Hende yaheyo harumwa Jabali Safa. Yangaliye ehikaya. Ngapvadjo ulawa wadjeni ula wadjo balamba madji misafara djao. Kadjaona. Hadjao harumwa Jabali Marwa. Yangaliye kadjaona mba hindru. Halafu. Kado mfukare ngoendo enamna ila noredjenda inu yakahudja leo, isa'i baina Safa al Marwa. Ila taabu ya Ismaila na Hajara nde yatiwa harumwa za ibada za hedji leo. Baina mangwendo na huredjei. Hatsona Djibrilu hasihi pvanu, pvala pvalo ye Zamzam leo, haremele piwa la pa, pa, pvandiso viya madji. Hajara harambiwa hende pvala hende ndiso undjila umtsanga yaziye madji, zumi, zumi, naziye, naziye, hambapvi, hambapvi, hambapvi. E madji yaheya. Alhamdulillah, wasalia pvala ena Ismail. Pvapviri msafara udengo hambwa Bani Jurhum. Wadja pvala ngwendzo nde Shami. Wapviri pvala wonwe madji na mdzadze wola ne mwana. Wamba ukaya, anga mdjo ukiri, ridje rike jirani hanyu pvanu. Mba naam, ngaridjo ukiri. Sha kamtsina haki harumwa ye madji. Yanu hatru. Wala wandru watsingo usafiri wadjipvawe nda watsaho mahala pvalo maesha. Wakantsi pvala, apvo ndo pvane Maka yakauhiha nkado wa pvili, baada izamisiwa he tufani. Sayyidina Ibrahima akahudja, edja elaulia Ismaili ne mdrumshe, na hata Ismaili hahuwa, harongoa ilugha ya Kiarabu, halola he Bani Jurhumi, hazaa wanu, wana wambwao Bani Adnani, Waarabu wa ene dunia leo, yakadja izawe hata Mtrume, sallallahu alayhi wa sallam. Iyo mengoni mwe kisa ya Sayyidina Ibrahimu, ka ende yakahuhishe Maka, Mngu akahwandza. Sha baada irende harabu, ende yakahuhisha. Iyo tarehe nkuu. Sayyidina Ibrahima mengoni mweze swifa zahe, nde mndru yaona harumwa ze ntsindzi zahahe, uka ngutsindze ye mwana hahe. Na ntsindzi, ru'ya ya Mtrume wo wahayi, hadja hamba ukaya tsiono, tabiri djana ngamutsindzo. فانظر ماذا ترى, ngonodje. قال فافعل ما تؤمر ستجدني إن شاء الله من الصابرين. Ndizo Sayidina Ismail yende yamlaze mwana, yatowa le sembeya, yampvweshe hitswa. Ngale subira iyo, Mnyezi Mungu yakahumlipva, yapvehe gondzi lalawa mbepvoni, yadjambiwa uka قد صدقت الرؤيا. Wisa usadikisha ila tabiri wayiona, apvo nge ngaritowa fidiya, labda ndiyo Ngazidja dunga Mungu atowa fidiya, ففديناه بذبح عظيم, adja nilo gondzi Sayidina Ismail. Sha ngarambo ye kisa yinu, yinu ipvandre, sha ipvandre ifupvi, sha hula udjenge Alkaaba, sha ngisho na ibari wadjau na hikma, e namna ya udjenga mdji, au ya udjenga kabila, au ya udjenga dola, hizo Sayidina Ismail yafanya, Ibrahim yafanya, afwan. E hafanyadje? Amba, إذ قال إبراهيم, dhukuru wakati Ibrahim yamba, wakati Sayidina Ibrahim yamba, amba dua, رب, ewe Mngu wahangu, اجعل هذا البلد, djaaliya mdji unu, آمنا, mdji wa amani. Pvanu ngapvo suala. Sayidina Ibrahim nde yahuyisha Makka. Sha ye tsi nde yafanya o mdji. E o mdji ukanda hu. Noramba mdji ukaurengwa ne tufani hale. Ne dua inu akahiomba baada hadja, haihantsi Hajara na Ismaili ngwendo zahe. Yaani, apvo ngapvo wahi au ilhamu ukaya ngapvadjo udja wandru pvake mdji. Era haka pvatsi mdji. Si unu siamba shamba, pvanu pvalo mndru mdzima basi. رب, ewe Mnyezi Mungu, اجعل هذا البلد, udjaaliye o mdji unu udjo kawashiha pvanu, آمنا, mdji wa amani. واجنبني, unandzause bo Mnyezi Mungu, وبني, no wana hangu, wadjo kauzalwa pvanu, أن نعبد الأصنام, waabudiye masanamu. رب, Sayidina Ibrahima hadjuwa ukaya e dua yahe makuburi. Mngu haudjaaliya o mdji dha amni, kahulwawa mndru, kahutiwa damu hata izinyama, wala hata miri hata hindrini. Hamba ukaya unandzause na mi no wana, أن نعبد الأصنام, no abude masanamu. Laala Sayidina Ibrahim hahundru wahi au ilhamu ka tsi ndawo piya. Ngapvo wadjo abude masanamu. E hambadje harumwa mndelo hedu aya. رب, ewe Mngu wahangu. إنهن, e masanamu yanu, أضللن كثيرا, wangamiza wendji, من الناس, harumwa wanadamu, rangu wakati wa Nabi Nuh. فمن تبعني, edjo nidunga على التوحيد, فإنه مني, uwo ndami, uwo mengoni mwami, yaani muhondo he dini yahangu. ومن عصاني, edjo niasi, فإنك غفور رحيم, wewe ndo mwenye ghufurilia na urehemu. Inu nge mnesa uka Sayidina Ibrahim hadjuwa uka wala wana hahe ngapvo wadjo abude masanamu, wala Makuraishi. Hamba uka فمن تبعني, edjo nidunga harumwa wandru nawambiya dua inu, فإنه مني, uwo mengoni mwa wandru wahe dini yahangu, djo nidunga harumwa tauhid, فإنه مني. ومن عصاني, edjo niasi, hasharikisha Mnyezi Mungu na hindru hindru djina, nda wala wadjo kaudja abude masanamu khalafu, kina Abu Jahali no wandru djina. فإنك, wewe bo Mnyezi Mungu, غفور, wewe mwenye ghufurilia, رحيم, na urehemu. Apvo kadja raha edja djuziwa ukaya mushriki eka ghufurilia. Haya. Harudi hamba Sayidina Ibrahim, ربنا, ewe Mngu wahangu, إني أسكنت من ذريتي, tsehantsi, tsikantsi, من ذريتي, na baadhwi yaho wana hangu, بواد, harumwa djangwa, bada, غير ذي زرع, litsona mba mmea, عند بيتك المحرم, usoni mwe nyumba yaho ya itukuza, ramba ikaya kabla tufani. Pvanda kadja iwaha, sha ndo pvahanu pvaka inyumba yaho Muharram. ربنا, ewe mfomi watru, urehantsi pvanu, ليقيموا الصلاة, na mi no baadhwi yaho wana, ليقيموا الصلاة, ili wadje wadohimisa ze swala pvanu. فاجعل أفئدة, djaaliya miyo, من الناس, ho wandru, تهوي, ngedjo unyamiliya na utamani, إليهم, wadjiliya. Warzuqhum, waruzuku mina thamarati, marunda yahe dunia. La'allahum, hadjili wowo yashkuruna, waushukuri. Nariangalie pvanu. Rabbana inni askantu min dhurriyyati, tsikantsi na baadhwi yaho wana hangu. Ukawe Ismaila na Hajar basi. Apvo dhurriya ndo wana no wadjuhu no wadjo udunga apvo. Raha katsina mdjuhu sha we Ismaila apvo nge mtiti. Sha Mngu amtria ilhamu kapvanga pvadjoka umma waho wana haho. Ramba baadhwi, hoka pvanu ramba haza wana waili haza Ishaqa na Ismail, na Ishaqa kwadjadja hunu, ena mdzadze Ishaqa, raha kadjazalwa rangu. Apvo nge min dhurriya, baadhwi yaho wana hangu Ismaila na Hajar. Haya, tsiwe hantsi, istitafu ngwambo ha Mwenyezi Mungu. Biwadin, ha djangwa, ghairi dhi zar'in, itsona mba mmea. He amri yaho bo Mwenyezi Mungu. Na le djangwa ilo ngilo inda baitikal muharrami, usoni mwa nyumba yaho nyi tukufu. Ramba pvanu yakamba ra Ibrahim kadja iwaha kayo, hakawiha na Ismaila, baada Ismaila hahuwa rende ha mndru mndru hasi, wakawiha pvadzima. Sha, ngwashiro ka nyumba inu ikaya, sha ibomolwa ne tufani. Haya, Rabbana, ewe Mngu wahangu. Riwayihentsi pvanu, rikantsi pvanu, ili wana hangu wawadjo hudja liyuqimu salah, wahimise swala. Faj'al, apvo nga ngamwombo bo Mwenyezi Mungu udjaaliye, af'idatan, miyo, minan nasi, ho wandru, tahwi ilayhim, nyamiliye na utamani hudja ohawo. Abdallah bin Abbas hamba faj'al af'idatan, miyo, minan nasi. Hamba inga yatso hamba faj'al af'idatan nasi, nde miyo yaho wandru, wandru piya watsodjo hudja. Sha hamba af'idatan, baadhwi, miyo minan, baadhwi ya wandru. Ongeni ya hedji, ila nde ila baadhwi ya katru ya hemini iyo. Warzuqhum mina thamarati, waruzuku marunda, marunda, marunda hatru yanu. La'allahum, wadjili wo yashkurun. Wangaliya. Hatrende hamba. Hatrende hamba, haombo amani rangu. Haombo amani. Rabbi ij'al hadha albalada aminan. Djaaliya omdji unu udjoka udunga pvanu, washe pvanu. Mdji wa amani. Haombo amani. Harudi, haombo Mngu amhifadhwi no ukafiri. Rabbi ij'al hadha albalada aminan wajnubni wa baniya an na'buda al-asnam. Haombo dini ya pvurangu. Haombo amani. Halafu hadundzanye dini. Halafu hadjuwa ukaya ngapvo watsodjo dunge dini. Ama, Rabbi innahunna adlalna kathira, masanamu yanu wapoteza wendji harumwa, hasidjuwadje no raha, pvala Maka kapvatsi wandru. Ndo wala umma wanu waho wandisa wabude masanamu. Faman tabi'ani, e udjo ndunga harumwa wanu wana hangu, wadjoka uzalihana pvanu, fa innahu minni. Wa man asani, tsudjo ndunga harumwa tauhidi, fa innaka ghafurun, endo udjo za humrenda, apvo wakati ukadja kaudjuwa ukaya mndru mushiriki, eka kufiriliwa. Esa dunga apvo haombo hindri. Haombo wadodjiliwa ni wandru. Ya Rabb, inni askantu min dhurriyyati biwadin ghayri dhi zar'in inda baytika al-muharram. Rabbana liyuqimu salah. Faj'al af'idatan minan nasi tahwi ilayhim. Djaaliya miyo ya wandru inyamiliye na utamani huwadjiliya, okao ndo wabalao ze riziki, ze biashara, ze nguo. She sharti pvake amani. Hatrenda ombo amani. Okeka kapvatsi amani, kapvatsi mndru adjo enda pvahanu. Mwangaliye namna udjenga mdji. Rabbi ij'al hadha albalada aminan. Harudi haombo dini nde ya pvili, wajnubni baniya an na'buda al-asnama. Harudi yafanya istitafu ha Mwenyezi Mungu, ka pvanu kapvatsi mba indru hula, kapvatsi mndru, kapvatsi. Apvo nge djaaliye miyo yaho wandru, yontsi piya itamani udodja pvanu, baada haombo amani rangu. Hoka eka pvanu kapvatsi amani, kapvanu mndru yadjo tamani enda pvanu, pvanu, alo baya. Haya, nge haka hombo etaka. Warzuqhum mina thamarati, waruzuku emarunda, la'allahum yashkurun. Dua zinu zontsi piya zikubaliwa, Maka mdji wa amani hata leo. Halafu, ngapvo ila ya itiya, mna ikono mbapvi ukaya, edjo ndunga harumwa wala wana hangu, baike tsombe adua, Uka junubuni wa baniya an na'buda al-asnam, djo ndrongoo harumwa tawhid, fa innahu minni, wa man asani fa innaka ghafurur rahim. Na baada haomba ukaya pvanu kapvatsi mndru, kapvatsi hindru ya Rabbi, biwadin ghairi dhi zar'in, sha pvo inda baitikal muharram, mahala matukufu. Faj'al af'idatan minan nas. Mwenyezi Mungu hadjaaliya owandru wontsi piya, farudhisha owandru wontsi piya wende Maka. Wende Maka, wahedji wafanye umra. Awo wandru wakati wakaubaliya emaesha wala wadjeni wendao. Nani wendo Maka, baike katswenda hedja katsufanya umra. She tso djifahari, tso djifahari wendo Maka. Haya, warzuquhum min athamarat, waruzuku emarunda. Mwenyezi Mungu handani, mufassirina wa handani wamba ende irenge ye Taifa. Shinu ipvandre sha ardhwi sha Shami. Shirengwa shidja shehantsiwa Maka, nauza marunda zontsi piya piya. Ngizo harumwa ye Taifa. Harenge shila ipvandre sha kabala, Taifa sha Maka, hashipveha Shami, kashidja paro wala pvaidu ya meha hindrini. Lakini tafsiri ya pvaha izo rionao he matso. Warzuquhum min athamarat. Nde marunda he duniya. Leo ngwalo embe, leo ngwalo minanasi, leo ngwalao. Haina nau ya tunda yontsi piya, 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 piya ngwalao. Ngailao ndau, harumwa ye duniya. Avion ngazipvahizao. Sudan, Yamani, Afrika, piya nde dua ya Sayyidina Ibrahim. Ama nakandza releze ala hasa. Nde namna ya ujenga mdji. Haombo amani rangu. Haombo na dini nkado wa pvili. Haombo na wandru wado hudja no ulawa. Haombo min athamarat. La'allahum yashkurun. Rabbana, ewe mfomi wangu, innaka ta'lamu, hakika wewe ngodjuo ma nukhfi, izo risiriyo miyoni hatru, wa ma nu'linu, nizo ripvenuwao. Wa ma yakhfa ala Allah, iwe kapvadzi shihana udjo mwa Mwenyezi Mungu, min shay'in, mba hindru yontsi piya, fil ardhi wala fis sama. Alhamdulillah. Ngamumhimidiyo Mwenyezi Mungu, humsifu Mwenyezi Mungu rangu wige yadje ne shukura. Rabbana, e Mungu hatru, innaka ta'lamu ma nukhfi, wendo udjuwe zilo miyoni razisiri, wa ma nu'linu, nizo rapvenuwa, wa ma yakhfa ala Allah min shay, djo kadjo, kuka pvadja paro zishana mbando kwa Mwenyezi Mungu, mbando kwa ntsi piya fil ardhi wala fis sama. Harudi ngu shukuriyo tsena. Alhamdulillah, ngamhimidiyo Mwenyezi Mungu, alladhi, ka wahaba li hanipva, ala al-kibari, pvadzima na uduhazi, Ismaila, kama mengo shenda, na shenda namna wambao. Wa Ishaqa, yaani kana Ishaqa, mwana wa pvili, kama hadjana na 12. Inna Rabbi, hakika mfomi wangu, la samiun, mwenye huishiya duai, ze dua za ziumbe wahe, na yeye huzidjibu, eka zikusanya ze sharti. Mwenyezi Mungu hatowa miadi, uka haina dua yakusanya ze sharti, ye huidjibu, hamba ukaya, "Ad'uni astajib lakum." Wa innama kadjama dazila watsotsaha wizo. Wallahu subhanahu wa ta'ala a'lam. Umma جزر القمر.